من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. ШарӀо вай тӀехьоьхуш долчу белхашка болх бу, чӀогӀа халахеташ олу ас, дукхах болу нах гӀопал бу оцу балхах. Царна ца хаьа АллахӀан гергахь оцу балхехь йоккха ял юй. Хьайн лулахочуьнца тӀаьххьара цхьаьна маца кхетта хьо, дагадогӀий хьуна? Ас ца вуьйцу хьуна ворхӀ, ялх я пхи цкъа хьуна дехьа Ӏаш волу лулахо. Муххале а хьан хӀусамах хӀоттавелла Ӏаш волу лулахо вуьйцу ас. ТӀаьххьара маца вахана хьо и волчу хьажа хӀотта? Я и маца веана хьо волчу, я юкъараллин цхьаьнакхетарехь маца Ӏийна хьо цуьнан хьал-де, доьзал, балхах лаьцна хоттуш? Дика ду, ахь боху, сан хӀун бала бу лулахочуьнца? АллахӀа Жабраил-малике омра дира, Ӏалайхиссалам, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет дарца лулахочуьнца дика хила аьлла. Жабраил-малико, Ӏалайхиссалам, юх-юха весет дора Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахочуьнца дика хилалахь, лулахочуьнца дика хилалахь бохуш. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: цо иза дукха бахарна суна моттаделира, цо лулахочуьнга ирс оьцуьйтур ду. Веллачул тӀаьхьа буха дуьсуш долчу даьхнех лулахочунна дакъа дан деза аьлла хеттера цунна, дена а, вешина а, кӀантана а санна. Тайпан гергарлочун санна ду-кх цуьнан хьал, оцу лулахочун хьакъ дукха чӀогӀа хиларна. Цул совнах лулахочо лулахочунна зулам дахь, ялсамане хьарам хир ю цунна, жоьжахате гӀур ву иза лулахочунна зулам дар бахьана долуш. Ийман кхоччуш дуьззина хир дац нагахь санна лулахо шен лулахочунна халахоьтуьйтуш, цунна гӀело еш валахь. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жуьгти вара цуьнан лулахь Ӏаш, элчан новкъарлонаш еш, зенаш деш вара иза. Оцу жуьгтичун кӀант цомгуш хиллачу хенахь, элчанна хезира цуьнан кӀант цомгуш хилла аьлла. ТӀаккха и волчу хьажа хӀотта вахара иза, хӀунда аьлча лулахой кхаа декъе бекъалуш бу. Бусулба а волуш, хьан гергара а волуш хир ву иза. Цуьнан кхо хьакъ ду хьуна тӀехь: и гергара хиларна а, лулахо хиларна а, бусулба хиларна а. Амма и лулахо бусулба а волуш гергара вацахь, цуьнан ши хьакъ ду хьуна тӀехь: лулахо хиларна хьакъ а, бусулба хиларна хьакъ а. Амма нагахь санна хьан лулахо керста валахь, цуьнан хьакъ ду хьуна тӀехь. Керста валахь, цуьнан хьакъ ду суна тӀехь, дера ду, лулахочун хьакъ ду цуьнан. Хьан гергара и валахь, вацахь, хьакъ ду хьуна тӀехь, сан ваша. Тахана уьш болчу ваха ойла йиний ахь? Терхьа динчул тӀаьхьа я терхьа дале хьалха, я совгӀатанца царна юург яхьийта ойла йиний ахь? Хьалха вайна юкъахь чӀогӀа даьржина дара иза. Тахана а долуш ду иза, делахь чӀогӀа кӀеззиг ду. Наггахь бен карор вац хьуна шен чохь йина яа хӀума кедахь лулахочунна хьуш верг. Рамадан бутт ма бу вайн, и тайпа хӀуманаш до хан ма ю хӀара. Ахь ма алалахь соьга, сан лулахо хьашт ма вац цуьнга. Суна хаьа хьан лулахо хьал долуш вехаш вуй, делахь оцу хӀумано вай юхатоха ца деза цунна совгӀат даларх, вай юучух а, вай кечъечух а, вовшашца дика уьйр латтор ду иза. Нагахь санна юург кечйина, ахь хьайн хӀусаме накъостий кхайкхинехь, мича хӀумано новкъарло йо хьуна, ахь хьо волчу лулахо кхайкха? Хьалха заманашкахь нах даиманна иштта Ӏийна бу. Цхьана дийнахь хьашт хир ма ву хьуна хьайн лулахо. Ахь ма алалахь соьга, со хьашт вац лулахочуьнга. Бакъ дац иза. Цхьана дийнахь хьайн лулахо оьшур ву хьуна. Дала тӀе ма доуьйтийла хьо цӀахь воцуш, хьан хӀусамехь цхьаъ хилар. Хьо балхахь ву, хьайн хӀусаман геннахь, хьан цӀахь цхьа бохам хилла бала беача, хьан доьзал, хьан бераш кӀелхьардохур верг мила ву хаьий хьуна? Хьан ненан ваша а вац хьуна, хьан ден ваша а вац хьуна, я хьуна генахь Ӏаш волу хьан ваша а вац хьуна. Дуьххьара хьан берашна, хьан доьзална гӀо деш дӀахӀуттур верг хьан лулахо ву хьуна. Цундела хьо везийта царна, дика хила цаьрца. Нагахь санна хьан лулахо ламаз деш вацахь, ахь ойла йиний и волчу хьажа хӀотта ваха? Хьо ма волло цу сохьта цуьнца ламазах лаьцна дийца. И волчу а гӀой, цуьнца охьа а хаий, хьо веза волуьйтуш, цунна хазахоьтуьйтуш къамел дай, тӀаккха ала цуьнга: со ламаз дан маьждиге ваха воллуш ву, хьо вогӀий соьца? Цо эр ду хьоьга: юха гӀур ву со. Эхь хетар ду цунна цкъа а, шозза а, кхузза а ахь иштта аьлча, амма цул тӀаьхьа цхьана дийнахь хьуна карор ву иза хьол хьалха маьждиге вахана. Пайхамара дог ца диллинера оцу жуьгтичо ийман дилларх, ша валале хьалха ислам дине кхайкхира цо иза, ийман ма диллира цо. Хьуна хаьий, иштта чӀогӀа тергам цо цуьнга хӀунда бора? ХӀунда аьлча цуьнан лулахо вара иза. Буьйсанна ахь терхьа ламаз дечу хенахь, ойла йиний ахь ши куьг хьала а айина лулахочун доӀа дан? ХӀай шайх, сан хӀусамнана а, бераш а, доьзал а, сан да а, нана а Ӏадда а дитий, лулахочун доӀа де боху ахь, боху, оцу лулахочун хьакъ ду хьуна тӀехь. ВаллахӀи, нагахь санна хьан лулахо дика хилахь, цуьнан бераш дика хилахь, хьо Ӏаш волу кӀоштан нах дика хилахь, хьайн берашна а, хьайн хӀусамнанна а синтеме хир ву хьо. Нагахь санна берриге кӀоштан нах ламаз хан хилча, ламаз дан арабовлуш, цхьаьний ламазе чубогӀуш, динах тасабелла, Дела хьахош дика нах хилча, хьайн хӀусаманна а, хьайн чуьрчарна а синтеме хуьлу хьо. Хьо сутара хила лулахочуьнца дика хилар тӀехь, цуьнан хьакъ ду хьуна тӀехь. СагӀанах ду хьуна, Анас бин Малик ма-аллара, нагахь санна хьо чорпеш валахь, хи алсам тоха, хьайн лулахочун ойла а яй. Вуьшта аьлча, хӀоразза ахь яа хӀума кечъечу хенахь, жима сов яккхий, лулахошна яхьийта, вовшашца къинхетаме хилар а дика уьйр латтор ду иза. АллахӀах кхера хьайн лулахочун хьокъехь, тахана дӀаволало цаьрца дика хила, тӀебогӀучу хьехамехь цхьаьнакхетар ду вай Дала мукъалахь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.